Түмүккэ спорт сонунуттан Бүлүү куоратыгар Саха сирин спортка маастара Мичил Егоров кэриэһигэр хапсаҕай турниры ыытылынна. Бөҕөстөр Дьокуускайтан, Үөһээ Бүлүүттэн, Кэбээйиттэн уонна Бүлүүттэн түмүстүлэр. Салгыы кэлэр сюжекка. Мичил Егоров Бүлүү куоратыгар төрөөн-үөскээн, үөрэнэн, үлэлээн, тустуунан утумнаахтык дьарыктанар улааппыта. Аҕатыттан баалайтан хапсаҕайдаһан тустуу кистэлэҥнэргэ үөрэммитэ. Бастакы улахан кыайыытын төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан ситиспитэ. Хапсаҕайдаһан тустуу федерациятын кубогын икки төгүллээх призера, Араас республиканскай күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, призердара. Мичил кэриэһигэр хапсаҕайдаһан тустууга турниры дьоно-сэргэтэ, аймахтара, бииргэ тустубут үөрэннэхтэрэ, доҕотторо тэрийэн үбүлээн ыыттылар. Дьокуускайтан Үөһээ Бүлүүттэн, Кэбээйиттэн уонна Бүлүүттэн уопсайа 75 киһи кытынна. Олор истэригэр тоҕус спорт маастара. Сытыы киирсилэр түмүктэринэн Мичил тустубут ыйааһыныгар Сергей Петров бастаата уонна анал бирииһинэн наҕараадаланна. Уолаттарга Сергей Каратаев Тыымпыттан, Олег Николаев Чочуттан, Үөһээ Бүлүүттэн Сергей Иванов, ветераннарга Сергей Слепцов чемпион үрдүк аатын ыллылар. Аны икки ыһыынан хайдах тэтэҥҥэ эмиэ туохтуохта бириис туруорам этэ. Онон дьонум-сэргэм көмөлөһүөхтэрэ. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар көрсүһүүгэ Сахабыт сирин чулуу маастардара Дьокуускайтан Платон Саввинов уонна Бүлүүттэн Николай Николаев күөн көрүстүлэр. Николай Николаев кыайан ымыр 155 автомат саа хаһаайына буолла. Быйылгы сезоҥҥа бу күһүҥҥэттэн олох эрдэттэн сайын уже бүтэн биир курдук уже күһүҥҥэ тараас үллээн барбытым олох сыл хорук туруорунан. Хапсаҕай сезона салҕанан барар. Уолаттарбытыгар салгыы араас күрэхтэһиилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Захар Батусов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү.